Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп аинформациа аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Амчыбжь азы иалаҳкааз, еиҳа зҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ишәыдаагалоит Илона Гәыгәыхьиаԥҳа иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Рашәара 30 рзы аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа афымцамч аусуцәа ихдыркәшеит Тҟәарчалтәи афымца еихшарҭаҿы знапы злакыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рыхәҭак. 50 шықәса инеиҳаны изхыҵуа Тҟәарчалтәи афымца еихшарҭа аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟоуижьҭеи акыр ҵуан. Еиҳаракгьы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы иаиуз ааха ашьҭахь. Араҟа аусурақәа рымҩаԥгара иалагеит ҳазну ашықәс мшаԥымзазы, уажәы ахархәарахь ирыҭоуп актәи ахәҭа. Уажә абри аныҟаҵа нахысы, ҳманшәалахоит зегь рыла, алашара дырцәоит, иурцәо, иара иарцәо, гәыр имырцәакәан, ара дара ианырҭаху ҳаргьы ҳарцәо, абас апроблемақәа ыӡуеит зегьы. Рашәара 30 рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рышҟа инарыԥхьаз аҿар ҭоуба шьҭарҵеит рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара ишазыхиоу ала. Згәабзиара издыр иӷәӷәоу зықәра аҵанакуа аҿар роуп арра маҵура ашҟа инарыԥхьо. Урҭ рылоуп излашьақәгылоу ҳархәҭақәа. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу артиллериатә архәҭаҟны имҩаԥысит ҿыцны ар рымаҭәа зшәызҵаз аруаа рҭоуба ашьҭаҵара. Урҭ ҭоуба руит рхы иамеигӡакәа аԥсадгьыл амаҵ аура ишазыхиоу ала. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аконституциа азакәанқәеи хаҵарала иашысыхьчо. Рашәара 30 рзы автомашьынақәа ртехникатә ҭагылазаашьазы аршаҳаҭгеи агәрагаратә шәҟәи раҟәыхразы ақәҵара амчра иоуит аминистрцәа реилазаараҿы ианрыдыркылалак ашьҭахь. Амашьынақәа ртехникатә ҭагылазаашьазы аршаҳаҭгеи агәрагаратә шәҟәқәеи рхарҭәаара аанкылара ауааԥсыра ирыцхраауеит. Аԥсҟы зку ар маншәалоит, ирцәагоу аамҭеи арҭ ашәҟәқәа ирхыршәаараны иҟоу ахәԥсагьы дара ирзынхоит ҳәа иԥхьаӡоит автохылаԥшытә маҵзура аиҳабы Нугзар Шьоуа. Аԥсҟы зку аныҟәцаҩцәа шықәсык аҩныҵҟа 2000 мааҭ рҟынӡа ршәоит. Иааидкыланы автомашьынақәа ртехникатә ҭагылазаашьазы ашәҟәқәа реиқәыршәараан иахыршәаауа ахәԥса иабзоураны аҳәынҭқарратә биуџьет 20 миллион мааҭ иреиҳаны иаланагалон. Убри аан Нугзар Шьоуа иҳәоит, ари ақәҵара анрыдыркылалак нахыс арҭ аԥарақәа абиуџьет ишацәыӡуагьы, аныҟәцаҩцәа ишрыцхраауа атәы. Иахьа Аԥсны ҳажәлар зҭагылоу аԥсҭазаара, рулафахәы уҳәатәы уҳәару, аҟәрышь раагарҭа атәы уҳәару, Аԥсны ада атехосмотр џьаргьы изыҟам иахьа, избанзар, иара ахаҭа иахьа атехосмотр иҟаиҵарц азыҳәан ауаҩԥсы амашьына дақәтәаны ҳҿы дааиаанӡа медсправка ҳәа изышьҭоу ҟаиҵароуп, авоенкомат аҟынтәи асправка ааигароуп, ҩыбжьара-хыжьра рдин асправкақәа изигароуп ҳҿы аҟаҵара дааиаанӡа. Ари наҟәырхлак, ҳәара абаҭаху, ажәлар рыԥсы еивыргоит. Рашәара 30 рзы амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рассоциациаҿы имҩаԥысит арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳарасиа ипресс-конференциа. Уи иазкын Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәыла рыҟазаара. Иахьазы Ҭырқәтәыла иҟоуп аԥсуа культуратә центрқәа 13. Урҭ рҿы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра инадҳәаланы афотоцәыргақәҵа ӡырган. Идырбан аҭоурыхҭҵааҩ Џьамбул Инџьгьиа авторс дызмоу афильм «Ашьауардын амҩа». Вадим Ҳаразиа инаҷны иазгәеиҭеит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рхылҵышьҭрақәа азҿлымҳара ду шыҟарҵаз Аԥснытәи аделегациа ашҟа. Рыцҳарас иҳамоу, аҳәааҿ даама, Аԥсны даама, дгәыла иҿы даама, ауа иҿы даама, аҭынха иҿы даама, бзиала шәаабеит ауп аҳәара иаҳаҭаху. Аҳәаа нахыслакгьы, уабаҟаз 23, 25, 30 шықәса, уабаҟаз уажәраанӡа уџьынџьаҿ узымааи ҳәа, уеигылоу иҳәароуп. Уаҳа акгьы аҭахӡам. Уааҳәны иҟаҵатәи, агәыбылратәу, еиҭах исҳәеит, аидеологиатәу, зегьатәу иҟаҵатәи, ажәлар рҿгьы иҳамоу аҭагылазаашьа ҳамҵәахыроуп. Иаҭаху иҳәатәуп аиаша. Аҭырқәа дааугеит, араб дааугеит ҳакәӡам ацәажәара шыҟаҵатәу. Иаҭаху ҳашьцәа абаҟоу уажәраанӡа, уара иулшо, ус хьууа, имҩаԥугома ҳәа азҵаара ргылатәуп. Рашәара 30 рзы Ражьден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит ашкол аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз. Уи аныҳәа рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, атәыла араионқәа рыбжьаратә школқәа рхаҭарнакцәа. Сынтәа абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгеит 2039-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә 50-ҩык ибзианы рҵара хдыркәшеит. Фҩык алгеит хьтәы медалла, аӡәы араӡын медалла. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, урҭ ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥш шракәу, агәрагара ааирԥшит дара рыԥсадгьыли аҵеицәеи иашақәаны ишыҟало ала. Иахьа шәара шәызныло амҩа даараӡа ихадароу мҩоуп шәа шәзын. Уи амҩа мариаӡам, аха сгәы иаанагоит, ус издыруеит, шәшаиааиуа зегьы. Ианакәызаалакгьы шәызқәу амҩа, шәызҿу аусқәа хар рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Абзиарақәа шәымаз. Мҩамш! Рашәара 39 рзы Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы рҵара хдыркәшеит 12-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рдипломтә усумҭақәа рыхьчеит аҿыханҵеи ацәамаҭәеи акыцлыхи рыла. Аушьҭымҭацәа рнапаҿы ирыҭан иҷыдоу абжьаратә ҵараиурҭа ишалгаз атәы зҳәо аршаҳаҭга. Адипломтә усумҭақәа равторцәа хықәкыс ирыман ԥшьышықәса ицоз аҵаратә процесс аан ироуз адыррақәа усумҭак аҿы аарԥшра. Рашәара 30 рзы имҩаԥган аминистрцәа реилазаара аилатәара. Уаҟа иқәгылаз азҵаатәқәа рахьтә ҷыдала иалкаан аихаӡа Аԥсны иалганы аҭиреи, иара убас иунитартә наплакы аԥсшьарҭа ҩны Аԥсны азҵаареи. Ари аԥсшьарҭа ҩны анхамҩа арепатриациазы ахеилак абаланс аҿы иҟоуп. Иазгәаҭатәуп уи аҭыԥ бзиаҿы ишгылоу, аха убри аамҭазы аҳәынҭқарра хашәалахәы шанамҭо. Аибашьра еилгеижьҭеи араҟа изаҟаразаалак ремонт усурак мҩаԥгам. Убри аҟынтә акомплекс зегьы ҳаамҭа аҭахрақәа ирцәыхароуп ҳәа иалацәажәон аизараҿы. Иара убас аиҳабыра реилатәараҿы реиҳа иазааҭгылеит аихаӡа Аԥсны иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аресурсқәа аус еиҭарыдулара. Ҳара убри иҳаӡбеит, ашықәс нҵәаанӡа аҿҳәара аҭаны, алицензиа иааркьаҿны аамҭала ҳнагәылаԥшуеит. Убри ишахәҭоу иашаны иус ицар аус, инарыгӡап аусура. Иашамкәа ҳнапаҿы иҟоуп, азин шраҳҭаз еиԥш, адырҩаҽныҵәҟьа азин аарымаҳхуеит, иаанаҳкылоит убри апроцесс, аха зегь раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, аҳәаақәа рҿы аконтроль аҭахуп. Избанзар, Урыстәыла уҳәо, Қырҭтәыла аганахь уҳәо, урҭ ирҭахуп, еизыргоит, избанзар, уи даара ахә амоуп. Еизганы, нас, џьара маҭәарқәак алырхуеит. Вот, ҳара уи аԥарагьы аконтроль ҳзыҟамҵо, аԥарагьы ҳарӡуо, ну, убри аҩыза, нас, аҭакԥхықәра ҳхахьы иаҳгеит, игәаҳҭап. Рашәара 30 рзы аҳәынҭқарратә шәага-загақәа рзы аусбарҭа афымца хылаԥшратә аҟәша аусурақәа мҩаԥнагеит афымца еихшарҭақәеи афымца цәаҳәақәеи ашәарҭадаратә ԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо ашьақәыргыларазы. Иаԥҵоу аԥҟарақәа зегьы еилазго иахьаҭыԥым игылоу ҳәа иалыркаақәаз иреиуоуп Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы ахәаахәҭратә ҭыԥ ахыбаҿы иқәыргылоу афымца еихшарҭа. Ари афымца еихшарҭа ахьгылоу аҭыԥ зынӡа иара итәӡам, уи ашәарҭара ацуп ауааԥсыра рзы, иҳәеит ашәага-загақәа рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа афымца хылаԥшратә ҟәша аиҳабы Григори Ԥлиа. Иара иазгәеиҭеит араҟа еиԥш ауаа рацәа реизарҭа аҭыԥ аҿы ари аҩыза афымца еихшарҭақәа рықәыргылара шшәарҭоу. Рашәара 30 рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аҵарауааи аԥыза-министр Артур Амқәаби реиԥылара. Уаҟа иалацәажәон аинститут иахьатәи аҭагылазаашьеи аҵарауаа рҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәеи. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Уасил Аҩӡба далацәажәеит иахьа аԥсуа ҭҵаарадырра аҿиаразы, ҳмилаҭ культура аиқәырхаразы аинститут инанагӡо ароль шыхадоу. Аха убри аан уи аусзуҩцәа, аҵарауаа рҭагылазаашьа акырӡа ишыуадаҩу. Аиԥылараҿы иқәгылеит егьырҭ аинститут аусзуҩцәагьы. Урҭ ирзааҭгылеит ргәы иҵхоз азҵаарақәа. Аԥыза-министр иқәгылараҿы иҳәеит иаарласны ишаԥҵахоу аусутә гәыԥ ауадаҩрақәа зегьы аусеицурала рыӡбаразы. Ԥхынгәы 1 азы Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба напхгара зиуаз акомиссиа аилатәараҿы иалацәажәан ашыцымца ҳәа изышьҭоу ахәаҷа. Аԥсны изызҳауа ашыц ацәыхьчаразы Демилин захьӡу ахимиатә хәшәыла ахәышәтәра. Ахәышәтәра апроцесс шымҩаԥгалатәу иалацәажәеит ареспублика аекологцәеи аԥсабара ахьчара знапы алаку аспециалистцәеи аминистрцәеи, араионқәа рхадарақәа, рқыҭанхамҩатә ҟәшақәа реиҳабацәеи. Аԥсны изызҳауа ашыц ықәӡаар алшоит, убри аҟынтә шьаҭанкылатәи ауснагӡатәқәа напдырктәуп. Атәыла амшын иахьаҿықәу зехьынџьара ицәырҵит аҵиаа ԥхасҭазтәу ари ахәаҷа. Аилатәара иалахәыз ибзианы еилыркаауеит, иаарласны ари аус аҭыԥ иқәҵамҵар, ҳаԥсабара риашашьа змам ааха ӷәӷәа аиур шалшо. Рашәара аказы аофициалтә визитла Аԥсны иааны иҟан Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аделегациа. Урҭ арахь раара мзызс иамоу агәабзиарахьчара аусхк аҿы ҩ-тәылак реиҳабыра абжьаратә еиқәышаҳаҭра апроект азырхиара ауп. Адокумент азкуп Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа рнапызҵарҩыз аусеицуразы аиқәшаҳаҭра аԥхьаҟагьы арҿиара. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоови Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр ицхырааҩ Анатоли Гулини имҩаԥыргеит аиԥылара, аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа алархәны. Урыстәылатәи аделегациа аилазаараҿы иҟоуп агәабзиарахьчара аминистрреи, амедицинатә бгаԥсазы афедералтә фонди, Краснодартәи атәылаҿацә ахадареи рхаҭарнакцәа. Ԥхынгәы аказы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор Роман Сабуа ихыҵит 60 шықәса. Аспектакльқәа «Аԥа аиҳабы», «Тартиуф», «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп», «Махаз», ирацәоуп уи актиор инаигӡахьоу арольқәа. Роман Сабуа ибжьала ицәажәоит аԥсшәахь еиҭаго амультфильмқәа маҷымкәа. Са схала сиужет хәыҷқәак зӡбон, схала нас ажәа ахацҵоз ыҟан, ихацымҵоз ыҟан, аха саныхәыҷыз схы аздыруазар, убри ахәмарра бзиа избон. Уимоу сеицгәаҭаны срыманы агәылацәагьы, азлацәа, сасцәа зегьы еизаны ак ҳарбеи ҳарччеи ҳәа санрыхҭаркуазгьы ыҟан. Аха сара уи сацәыԥхашьаӡомызт, сацәшәаӡомызт. Ԥхынгәы аказы Аҟәа иазгәарҭон ҳџьынџьуаҩ, апоет, аҵарауаҩ Омар Бегәаа диижьҭеи 114 шықәса аҵра. Уи аҽны Аҟәа апоет иуада амузеи аҿы имҩаԥысит уи игәалашәара иазкыз аиқәшәара. Апоет, аҵарауаҩ, кавказҭҵааҩы Омар Бегәаа ихьӡ зху амузеи аартын 2013 шықәса рзы арепатриациазы аилак аԥшьгарала. Акыр шықәса зыԥсадгьыл ахь ахынҳәра иаргәаҟуаз ҳџьынџьуаҩ ирҭаз ари ауадаҿы иара анхара дахьымӡеит, аха арҭ аҭыӡқәа рҿы анарха роуит иԥсҭазаара зегьы ззикыз иҭҵаарадырратә усумҭақәа. Ҳмилаҭ аиқәырхара ҳазхәыцуазаргьы, раԥхьатәи иреиӷьу аҵеицәа адунеи абри 50 ҳәынҭқарра ҳасаса зҿу, рыӡбахә ҳәатәызар раԥхьа инаргылатәу ҳәа анырцәа џьабаа збаз ҳаԥсуара азыҳәан, ҳаԥсуа фольклор азыҳәан, уи адагьы иара нхыҵ Кавказгьы амилаҭқәа иқәынхо уа ашәуаа роума, убыхцәа роума, ҟабардаа роума, зегьы иӡырызгаз ҳәа раԥхьа дгыланы дҳамоуп. Ԥхынгәы аказы ашколтә шықәсқәа шьҭахьҟа иныжьны, аԥсҭазаара ду амҩа ианылаз аушьҭымҭацәа рықәылԥаз мҩаԥган Очамчыра ақалақь аҿы. Уи иалахәын 197-ҩык араион ашколқәа ирылгаз аҿар. Аныҳәатә гәалаҟазаара аԥырҵеит ахәылбаз зырлахҿыхыз аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа. Аныҳәатә хәылԥазы иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭаҵан, аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Ахәылԥазаҿы аушьҭымҭацәа ҭоуба шьҭарҵеит рыԥсадгьыли аҵеицәеи иашақәаны ишыҟало, уи аинтересқәа еснагь зегь раԥхьа ишдыргыло азы. Иара убас уи аҽны араион ашколқәа зегьы раушьҭымҭацәа аныҳәа рзеиҿкаан Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Араион аҿы иҟоу 30 азеиԥш ҵараиурҭақәа сынтәа ирылгеит 331-ҩык аҿар. Урҭ рныҳәа иалагаанӡа дара зегь неины ашәҭқәа шьҭарҵеит ақалақь агәҭа игылоу зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан. Анаҩс урҭ рымҩа хан аныҳәа мҩаԥысраны иахьыҟоу ақалақь апарк хада ашҟа. Иазгәаҭатәуп даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аныҳәа сынтәа агьама ҳаракыла ишеиҿкааз. Араион ахадареи жәлар рҵара араион ҟәша аусзуҩцәеи ирылшоз иамеигӡеит аушьҭымҭацәа ари аныҳәа ргәалашәараҿы иаанхарц азы. Ԥхынгәы 2 рзы 22 шықәса ҵит мшынгәыла арратә десант мрагыларахьтәи афронт аҟны иӡхыҵижьҭеи. Ари ахҭыс ҟалеит аибашьра аҩбатәи ашықәсазы. Усҟан адесант иалази, ианӡхыҵ аамҭаз ирԥылази, иара убас аибашьра аветеранцәеи жәлар реизара адепутатцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Тамшьтәи рбаҟа амҵан. Егьа аамҭа царгьы аибашьра иацыз ахҭысқәа хашҭра рықәӡам. Аӷбақәа ирҭаз 300-ҩык аибашьцәа ԥхьагылас дрыман Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа. Аӷбақәа убасгьы ирықәын аџьаԥҳани ахареи ихысуа ашьақәгыла Гради. Адесант ҵас иаман Тамшь ақыҭа знапаҿы иҟаз ақырҭқәа ирабашьны Мрагыларатәи афронт аруааи дареи реиԥылара. Амзак азы Мрагыларахьтәи афронт акомандаҟаҵаҩы адҵа ҳаиҭеит ҳаԥыларцы адесант. Асааҭ 12 рзы уахынла абра амҩа ихаҳҵәан ҳцеит, 35-ҩык ҳаан, Рекааи Тамшьааи ҳаицын аҷкәынцәа. Амшгьы цәгьан, алашара дҳарбар акәын абарҭ иаауаз адесант. Ауха џьара лашарақәак аҳбон, аха ҳа ҳгәарымҭаӡеит дара. Ицәылашеит уа ҳашгылаз. Ианша иаҳбеит абаржа. Абаржа ҳангәеиҭа, арахь ҳахь дааит. Ҳахь дааны азна ҭәын, аснариад, абри аград аснариадқәа, апатронақәа, седр, абри зегь ҳалагеит ақәыхра, Ауха ҳацәаӡамызт, зегьы аҷкәынцәагьы рылшаӡомызт, иара ихьанҭоуп абри аград аснариад, ԥшьҩык ишьҭырхуан, ҩыџьа рзышьҭыхӡом. Нас ҳгәарҭеит арахьынтәи, апорт аҟынтәи ҳаихысуа иалагеит агаубицақәа рыла. Егьаҳургьы аград лбааҳгеит. Уи аамҭазы шәара шәгәыԥ иалаз аӡәыр дҭахама, ахәрақәа иоума? Ара ҳааиаанӡа аӡәгьы дҭамхаӡеит, амза 2 рзоуп ианҭахаз. Ауха амза 2 рзы шьыбжьон шааз са стәы аҷкәынцәа, са сбаталион иалақәаз ҩыџьа аҷкәынцәа Қәычбериаа сашьцәа ракәын, ҩыџьа ҭахеит, ԥшьҩык са стәқәа рхәит. Тамшьтәи адесант зхыҵижьҭеи 22 шықәса аҵра аҳаҭыр азы аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак ахаҭарнакцәа Тамшь амшын ахықә 1993 шықәсазтәи ахҭысқәа ахьымҩаԥысуаз иаҭааит. Аибашьцәа аҿар ирзеиҭарҳәеит усҟан дара ирхыргаз аҭоурых. Хынгәы 2 рзы амҵәышәымпыл азы Афедерациа еиҳабыс иҟаз Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәалашәара иазку амҵәышәымпыл азы ахәбатәи жәларбжьаратәи атурнир аатит Аҟәатәи ареспубликатә хәыҷтәы спорт школ аҟны. Атурнир аартра ихы алаирхәеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба. Аицлабрақәа ирылагаанӡа аспортсменцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Џьгьарда ақыҭан Сергеи Уасил-иԥа иҳаҭгәынаҿы. Аицлабрақәа хацыркын Аԥсны еизго Ставропольтәи акомандақәа рыхәмаррала. Атурнир мҩаԥыслоит ԥшьымш, уи аихшьаалақәа ҟаҵахоит ԥхынгәы 6 рзы. Ԥхынгәы 3 рзы Аԥсны иазгәарҭон аҳәынҭқарратә автоинспектор имш. Ари арыцхә иақәыршәаны иаартын Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцози аиааира ашьҭахь змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан иҭахаз автоинспекторцәа рбаҟа. Урҭ ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынба, иҭахаз рҭынхацәеи аибашьра аветеранцәеи. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчареи рхы ақәырҵеит амилициа аусзуҩцәа 41-ҩык. Аиааира ашьҭахь рмаҵуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз иҭахеит 61-ҩык. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәагьы. Абаҟа ҟаҵоуп автоинспекциа аусбарҭа ашҭаҿы. Уи аартра раҭәашьан амилициа аусзуҩцәа, Аԥсны афырхацәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра иаҳзыннажьыз ахьаақәеи агәаҟрақәеи ҳгәы иҭыхоит есымша. Иахьатәи абаҟа аартра ирызкуп афырхацәа. Ԥхынгәы 3 рзы ахшарадара ахәышәтәра ацентр Альтравитеи Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи ирыбжьаҵо аиқәышаҳаҭра иабзоураны Аҟәа аусура иалагеит Урыстәылантәи аҳақьымцәа. Дара имҩаԥыргоит аиҿцәажәарақәа, агәаҭарақәа, анаҩс ахшара аиура зҭаху аҭаацәарақәа ЭКО ҳәа изышьҭоу амедицинатә цхыраара рзыҟаҵаразы Москваҟа идәықәҵахоит. Ԥхынгәымза 5 рзы ақыҭа Каман ахақәиҭтәра иамшуп. Ари аҽны 1993 шықәсазы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рнапаҵаҟа иҟаз ақыҭа Каман ахы иақәиҭыртәит Ешыра Афонтәи абаталион аибашьцәа. Есышықәса ԥхынгәы 5 рзы ашьаарҵәыратә еидыслара ахьцоз аҭыԥқәа ирҭаауеит Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Ешыра Афонтәи абаталион аҟынтә Каман иҭахаз 19-ҩык рҩызцәа ргәалашәара иазкны, дара рымчала идыргылаз абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит, иргәаладыршәоит рыԥсадгьыл ахьчаразы изнысыз амҩа. Гәымсҭа афронт аҿы абри раԥхьатәи аиааира аброуп иахьазгәаҭаз. Абри адгьыл хәыҷы абра иаҳагеит, абрантә аиааира мшы, аиааира мҩа абрантә ҳақәлеит. Гәалашәара мшуп, ес-, ачисло 5 рзы есышықәса абра ҳаиқәшәоит. Еибашьуаз, есымша амала иҳагхоит абра ҳкомандир баталион, Рафик Цкәуа аибашьра ашьҭахь иԥсҭазаара далҵ машәырла. Уи ашьҭахь икомандир баталионс иҳамаз Тарба Фазлы Кәыҷ-иԥа, уигьы иԥсҭазаара далҵ. Нас иахьа еиза анханы иҟоу абра аӡәык иеиԥш зегь ҳааины абарҭ рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Ҳҿар иҳаҵагылоу абарҭгьы ирдыруазаат Аԥсны шьала лаӷырӡыла изкәабоу. Ари аӡәгьы аиааира ачанах инҵаны иаҳзааимгаӡеит. Ари шьала лаӷырӡыла аҷкәынцәа иааргаз, рхы-рыԥсы ақәҵа аиааира иаргаз ауп, ари пату ақәҵатәуп. 350-ҩык еидызкылоз Ешыра Афонтәи абаталион аҟынтә раӷьырак 178-ҩык ҭахеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа рзы. Аха ироуз ааха ӷәӷәа шьҭахьҟа иамыргьежьит аԥсадгьыл аҵеи иашақәа. Ирывыршьааз рҩызцәа ргәыхәтәы нарыгӡеит, Аԥсны иазааргеит аиааира. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ԥхынгәы 4 рзы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥсуеижьҭеи 10 шықәса ҵит. Ҳтәылаҿы зегь реиҳа ауаа еицырдыруа ари аминистрра усбарҭак аҳасабала раԥхьаӡа акәын еиҿкаан 2006 шықәса рзы. Аха уи амҽхак аҭбаара азгәаҭаны, 2014 шықәса ԥхынгәымзазы иҟаҵаз аиҳабыра рықәҵарала аминистрра ҳәа ахьӡ ԥсахын. Ҷыдала иазыҟаҵоу, агәаӷьра злоу арԥарцәа гәымшәақәа рыла ишьақәгылоу ари аминистрра реиҳа аҭагылазаашьа ануадаҩу, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ирзыԥшуп. Ирацәаҩуп даргьы ацхыраара зырҭахьоу, еиқәдырхахьоу. Where do I take this pain of mine? I run, but it stays right by my side. So tear me open, pull me out. There's things inside that scream and shout. And the pain still hates me. So hold me until it's sweet. Just like the curse, just like the strain. You feed it once, and now it stays. Now it stays. So tear me open, but beware. There's things inside without a care. And the dirt still stains me. So wash me until I'm clean. It grips you, so hold me. It stains you, so hold me. It hates you, so hold me. It holds you, so hold me until it's me. So tell me why you've chosen me. Don't want your grip, don't want your greed. I don't want it. I'll tear me open, make you gone. No more can you hurt anyone. And the fear still shakes me. So hold me until it sleeps. It grips you, so hold me. It stains you, so hold me. Уажәы дышәсырдырыр сҭахуп ҳдырраҭара асас, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Константин-иԥа Кәыҵниа. Бзиала шәаабеит. Бзиа жәбааит. Лев Константин-иԥа, сызҵаарақәа рахь сеисаанӡа исҭахын ҳазлацәажәо атема иазку анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Уи аефир иазлырхеит ҳкорреспондент Амра Мҷыԥҳа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 10-шықәса ахыҵра уи аусзуҩцәа иазгәарҭеит зымҽхак ҭбаау аҽазыҟаҵарақәа рыла. Аиқәырхаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз ахықәкы хада ауаҩы иԥсҭазаара аиқәырхара ауп. Аҭагылазаашьа ҷыда иалнахӡом амш, уи иаздырӡом аныҳәақәа, аԥсшьара мшқәа, убри аҟынтә иазыхиазароуп есымша. 140-ҩык аминистрра аусзуҩцәа злахәыз аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысит Очамчыра. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда ала, адиспетчер хада адырра ҟаиҵеит амшын аҿы 150 метра аԥшаҳәа аҟынтә ауаҩы аӡы дшалахаз, ихала алҵра шилымшо. Амшын ацәқәырԥара иахҟьаны ашхәа знеиӡом иара иҟынӡа. Амашәыр ахьыҟалаз аиқәырхаҩцәа дәықәҵан авертолиот Ми-8 ала. Даҽа легендак ала, Очамчыра иаҿықәу амшын еиқәаҿы 120 метра инахараны 20-ҩык апассаџьырцәа зықәтәаз аӷба амца акит. Урҭ реиқәырхара аус иадыԥхьалан аиқәырхаҩцәа, аӡхәыҵалаҩцәа, амедицинатә усзуҩцәа. Иара убас аиқәырхаҩцәа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рҿы ауаа реиқәырхара рҽазыҟарҵеит. Ибылуа аҩнеихагылаҿ амца арцәара, анеира ахьыманшәалам ашьха ҭыԥаҿ ацхыраара рыҭара, амҩатә машәыр иақәшәон амашьына иҭахаз иҭыгара уҳәа. Ҳәоуеиқәшәалатәи русеицура иалҵшәахеит рхықәкы хада анагӡара, ауаа реиқәырхара. Аус суеижьҭеи иҵуеит ари ашықәс ааба, 2007 рзы салагеит аусура. Сызгәаԥхаз ауаа рыцхраара, ауаа рыԥсҭазаара аиқәырхара, ауаа агәаҟ ианақәшәара, рыдгылара, рыцхраара, убри исгәаԥхан убыс иахьагьы убыс суеит. Ҳара ҳҩызцәа аколлектив бзиоуп, даара аус еицыруеит, еидгылоуп, рыбӷа еидҵаны еидгыланы аус руеит. Џьара ауаҩы цхыраа иҭахама, рхы иамыӷьӡакәан ирыцхраауеит, ирыдгылоит иахьынӡарылшо. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа аҽазыҟаҵарақәа бзиоуп ҳәа ахәшьара шаиҭазгьы, уи иахәаԥшуаз Очамчыра ргәалашәараҿы акыраамҭа ианхоит. Ахәыҷқәа рхаҿқәа ирнубаалон аиқәырхаҩцәа дара рзы ишфырхацәахаз. Аҽазыҟаҵарақәа рнаҩс аминистрра жәшықәса ахыҵра иазку аныҳәатә еилатәара мҩаԥган Очамчыратәи акультуратә ҩнаҿы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа аус ицыз уаҩышәцәа рахь ихы рханы иҳәеит, досу ипрофессионалреи иусура ахаҭабзиареи ишрыбзоуроу дарбанзаалак амашәыр иақәшәаз ауаҩы иеиқәырхара. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра рзанааҭтә ныҳәа рыцеиҩыршеит Очамчыра араион анапхгара, Урыстәылатәи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа, ақалақь ауааԥсыра. Амра Мҷыԥҳа, Медеиа Голанӡиаԥҳа, ҷыдала амчыбжь ахҭысқәа рзы. Лев Константин-иԥа, сара иахьынӡаздыруа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа Аԥсны аиҿкаара раԥхьаӡа ихацыркыз шәара шәоуп. Шәара шәагәыцәуп уи ашьақәгылара. Исҭахын ишәгәалашәыршәарц аиҿкаара иацыз ауадаҩрақәа, насгьы абри аус аҿы ишәывагылаз ауаа. Иарбан усзаалакгьы ҿыц уаналаго аус маҷк ихьанҭоуп. Еиҳараӡак усҟантәи аамҭа злаҟаз ала иҳамаӡамызт иара акадр ҳәа изышьҭоу, аҷкәынцәа еиқәыршәаны иҟамызт, аусура иҳадаҳкылоз ирыздырамызт, ирымамызт аԥышәа. Насгьы ауаҩы иеиқәырхара иара иамоуп ахатә ҷыда усқәа, урҭ зегьы-зегьы рбараҿы ацхыраара, раԥхьаӡа ҳаналагоз, Урыстәылааи ҳареи, ҳколлегацәа Урыстәылатәи аицәажәара ҳаман, шәалага, ҳшәыцхраауеит, техника аганахьалоума, аҵара аганахьалоума ҳәа, убыс аицәажәара ҳаман ҳалагеит. Усҟан сара дсывагылан, ус ҳациуан, иара хадасгьы дыҟан, ҩышықәса инареиҳаны Сергеи Џьон Кач-иԥа, даара иџьабаа рацәоуп уи аганахьала. Нас иара даҽаџьара диасит, ҳара иацҳҵо ҳҿынаҳхеит. Убри аҽны инаркны аусураҿы аҷкәынцәа иалагаз раԥхьаӡаӡа, убырҭ иахьагьы аус руеит. Ҳара ҳусура убранӡа ауаҩы далашшикшәа дҟалоит, даара дмаҷуп аусура инеины, нас шьҭахьҟа арзаҳал ҩны исҭахым аусура ҳәа ицахьоу. Нас ҳара еиҳарак абри аиҿкаараҿ ҳзырманшәалаз Аԥсны уаанӡагьы жәытәнатә аахыс иҟан амцарцәацәа ргәыԥқәа раион цыԥхьаӡа. Убырҭ ҳхы иаҳархәеит, убырҭ инарыдҵан ауп ҳара аусура ҳшалагаз. Нас аамҭа цо ианалага, Урыстәыла ацхыраара ҳарҭеит, академиақәа рахь аҷкәынцәа аҵарахьы иҳашьҭуа ҳалагеит, нас аҽазыҟаҵарақәа, аиқәшәарақәа рацәаны имҩаԥааго ҳалагеит, аҵакы уаҩҵас еилаҳкаауа ҳалагеит. Раԥхьаӡа ҳара ҳазлагаз аус зынӡа аҵыхәанӡагьы ҳзеилкаауамызт, ари ус марианы, ус иҳалшоз џьаҳшьон. Аха ирацәаз аԥсҭазаараҿы ауадаҩрақәа ацуп. Аха иахьа ишыжәбо еиԥш, иахьанӡа ушьҭа усҟантәи иҟаз ашықәсқәа раан 10 шықәса даара иаамҭа дуум, аха убри аамҭа маҷны иалыршаны аҷкәынцәа ирылдыршаз рацәоуп. Иахьа аӡәыкны аус иацыруеит, сара даара гәахәарыла исыдыскылоит, рыԥсҭазаара рхы иамеигӡо абас еиқәшәаны аус ахьыруа. Ишдыру еиԥш, Урыстәылеи Аԥсни стратегиатә еиҩызцәоуп. Иара усгьы ҳарҭ ҳаигәылацәоуп, ишырҳәо еиԥш, ҳацәгьеи ҳабзиеи еилоуп. Изеиԥшроузеи Урыстәылатәи шәколлегацәеи шәареи шәусеицура, шәеимадарақәа, шәеиҩызара? Иҟалалома убас еиԥш аҭагылазаашьа шәареи шәареи шәанеицхыраауа, шәанҭеибаго? Аурыстәылатәи ҳара ҳколлегацәеи ҳареи даара ҳнапы еикәыршаны аус еицаауеит, аиаша азыҳәан. Убырҭ даараӡа иӷәӷәаны аџьабаа ҳадырбалоит. Избан акәзар, раԥхьа ҳаналагоз иҳамамызт амаҭәар, иҳамамызт иара иақәнагаша, иара ашәҵатәыҵәҟьа ҳамаӡамызт. Избан акәзар, уажә урҭ зегьы-зегьы рыхә хьанҭоуп, ҳа ҳзыҳәан аҳәынҭқарра ҿыц иалымшақәоз рацәан. Убри зегьы-зегьы иҳацхрааит, иахьагьы ҳацхраара иаҿуп. Нас абри дареи ҳареи есышықәса имҩаԥаагоит аԥышәарақәа иара Урыстәылаҿ, насгьы Аԥсынгьы, уажә сынтәа знык, ашықәс ҿыц ҳанҭалоз, имҩаԥаагон, арахь Риҵа аозераҿы аԥышәарақәа мҩаԥаагеит. Аҵараҿы иахьа 27-ҩык инареиҳаны аҵара иҭоуп, иреиҳау аҵарадыррақәа иара ҳа ҳусура аганахьала. Ҳара, даргьы арахь иаауеит Аԥсныҟа, иҳаҵарҳәоит иҟаҳҵаша. Аус Аԥсны, ну, иузымдыруа ахҭысқәа ҟалоит зны-зынла, абри иҟоуп убри аҩыза, абри ахлор, насгьы абри ауаҩы отравляющие вещества ҳәа изышьҭақәоу, убырҭ рықәгароума, егьырҭ аусура ирҵаулан аџьабаа зҭаху, ахшыҩ рацәаны изҭаху аус хьанҭақәа даара иҳавагылан аус рухьеит, даара иҳацхраахьеит. Дара ирыбзоураны ҳара егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы рҟны аиқәшәарақәа ҳабжьарҵахьеит. Иахьагьы убри аганахьала аусура ҳаҿуп. Акадрқәа шәанрылацәажәа, шәара шәусура еснагь ашәарҭара иадҳәалоуп. Ус анакәха, шәколлектив злашьақәгылоу иахьеи уахеи урҭ ашәарҭарақәа ириааиуа ауаа рылоуп. Уи иарҵабыргуеит уажә ҳазхәаԥшыз анҵамҭагьы. Иуадаҩума акадрқәа ралԥшаара, аҿар рганахьала зҵаара зеиԥшрои, ирлас-ырласны рҽырыԥсахуама урҭ? Акадрқәа рыԥшаара имариаӡам, избан акәзар, ауаҩы иара ус физически ицәала-жьыла дыӷәӷәаны дыҟазароуп, арыжәтә имжәуазароуп, аҭын дамыхозароуп, избан акәзар, убри зегьы-зегьы аҭагылазаашьа шыҟало еиԥш, зны амч аҭахуп, аццакра аҭахуп, аныҟәара аҭахуп, аӡсара аҭахуп зҳәаз еиԥш, ауаҩы иорганизм анагрузка ӷәӷәаны иану, насгьы агәымшәара аҭахуп. Уи асахьала уанахәаԥшуа, зегьы имариоушәа иубоит, иԥшӡоуп, аха амца арцәароума, ашьхараҿы ауаҩы иԥшаароума, аӡаҿ аусуроума, уи зегьы-зегьы ауаҩы игәымшәара аҭахуп, убри зегьы ацзароуп. Уи азыҳәан ҳара ҳашҟа аусура анеира изҭаху даара ирацәоуп, аха ҳара иалаҳхуеит, ҳрыхәаԥшуеит, рхымҩаԥгашьа аабоит, избан акәзар, ҳара ҳусураҿы агәреибагара ыҟазароуп, аус уцызуа уҩыза аиашьа еиԥш уиқәгәыӷуазароуп, убысҟаноуп алыҵшәа аныҟоу. Убри азыҳәан сара даара сгәы иахәоит, даарагь сыгәгьы рыздууп, убыс аҷкәынцәа еиқәшәо, гәык-ԥсык ала русура бзиа рбаны, ацхыраара ахьыҟарҵо. Ааигәа шәҩызцәеи шәареи аибашьра ахьцо Донецк шәыҟан. Уантәи ԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа ахәыҷқәа аажәгеит. Сара иахьынӡаздыруала, уи шәара ихацәшәыркыз усуп. Иацҵахома ԥхьаҟа уи аусура? Еилкаауп аибашьра зхызгаз ҳажәлар, урҭ рҭагылазаашьа даара ибзианы ишаҳныруа. Ну, Донецк имҩаԥысуа, нас, адунеи зегьы иахыҵәеит, иҟоу жәбоит, Аԥсны уи аҩыза ахьанҭарақәа хнагахьан. Сара иазгәасҭарц исҭаху убриоуп, убри аҩыза азҵаара анышьҭаҳх, Аԥсны иқәынхоз, дхәыҷума, дуума, зегьы-зегьы ахаҵгылеит. Аҩнынтәи рымаҭәақәа абыргцәа инаркны, ирылшоз зегьы аизгара иалагеит. Нас амашьынақәа еиқәыршәаны араионқәа рҿы ацитрус аума, амандаринақәа роума, егьиума, ӡыла, егьи аҷкәынцәа, абри абизнес иаҿу зегьы ҳацхрааны, абас еиқәыршәаны раԥхьаӡа Донецк цеит. Убри ҟалаанӡа, аибашьра ианалагаҵәҟьа аԥхын ҳара ҳаҟан аҳәааҿы, ахәыҷқәа раагара азыҳәан, аха уи ахәыҷқәеи, нас, абарҭ абеженеццәа ҳәа изышьҭаз, раԥхьаӡа аибашьра ианалагаз, рымаҭәа, рҩыҭәа кажьны, зыҩнқәа кажьны иахыҵыз. Аха уи, нас, иара азакәанла иаҳзыҟаҵомызт, избан акәзар, қьаадла, документла еиқәшәамызт. Донецк знык ҳанца ашьҭахь ҳала иабеит абри Дебальцево, Углегорск ҳәа абылрақәа иҟақәаз аибашьра уа, даара имаҷын еибгаз аҩнқәа, ажәлар рыԥсҭазаашьа, рҭагылазаашьа уа телехәаԥшралагьы ижәбон, даара ихьанҭан. Аха Аԥсны ахәыҷқәа знык раагара уи харџь амоуп. Аԥсынгьы уиаҟара залшом, ҳара ҳгәыԥгьы уи ҳхала иаҳзеиҿнҿкаауа усуп. Убри азыҳәан иҳаӡбеит иара ҳара ҳколлегацәа, аус зуа убра амцарцәацәа, аиқәырхаҩцәа, убырҭ аҭаацәара, ҩба-хԥа ҭаацәара, мызкахь знык ҩба-хԥа ҭаацәа ааго, убыс аԥхын иахьынӡауа, убри азы аус анагӡара ҳнапы алакуп, иахьагьы ҳаҿуп, аха аԥхын ицәгьоуп. Июнь мза азыҳәанӡа ҳәа усҟан еибаҳҳәан, аха даргьы ралҵра хәыҷык ирцәыхьанҭоуп, қьаадлагьы, документлагьы еиқәшәам, аха ус иацаауеит, ҳрыцхраауеит иахьынӡауа, иҳалшо ахәыҷы ала. Лев Константин-иԥа, абарҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны, ишәхамышҭуа, шәусура иадҳәало, шәхаҿы иаанхаз ахҭысқәа арбану? Ари ҳара ҳусураҿы, урысшәала иҳәозар, асиурпризқәа рацәаны иаҳзаанагоит. Раԥхьаӡаны 22-ҩык Владимирынтәи ахәыҷқәа, астудентцәа, Бзыԥ аиҩхааҿы аӡаҿы убра ҳрышьҭан, абри раԥхьатәи иӷәӷәаны имҩаԥаагаз. Убысҟан даара шәарҭа иҭагылан абарҭ ахәыҷқәа рзыҳәан. Ҳара акрыхьзар аӡы, иара аӡы маншәалаӡам, иџьбароуп. Убысҟан убырҭ реиқәырхара иахьагь сылахьгылоуп, абарҭ аӡы ианхаага, аҭел иасуан рыҩныҟақәа, рҭаацәеи дара реицәажәара, уи даара игәы ҭнашьаартә убыс иҟан. Убыс ахәыҷқәа аӡы ианаго ыҟоуп, аҭаацәарак, ари амшын алеишәа цәгьоуп, уи пату ақәҵатәуп, аԥсшьацәа зны-зынла рыжәтә рыжәны инрызгәамҭо ыҟоуп, рымч, рус еиқәшәаӡом. Убырҭқәа раангьы ҩыџьаҟа убра Гагра еиқәҳархеит, убырҭ иахьагьы ран убра дышгылаз лхәыҷқәа ма аӡы иамырхит, лылаӷырӡ аауан, иџьоушьартә иҟан, аха ус ԥсҭазаараҿы ус илахьынҵан. Хәҩуаак знык аӡы ианагаз ыҟоуп, егьи убарҭ аҭагылазаашьақәа еиқәуԥхьаӡаша рацәоуп ҳа ҳусураҿы. Нас абыргцәа ыҟоуп, ацхыраара зҭаху, ҳара иҳазгәамҭо рацәаны иҟоуп, иаҳзымдыруа. Ауаҩы икәша-мыкәша, иара хәыҷык дманшәалан даныҟоу, икәша-мыкәша иҟоу анизгәамҭо ыҟоуп. Арыцҳарақәа ахьыҟоу иахьагьы ирацәоуп. Ушақәымгәыӷуа ианыманшәалахогьы угәы иахәоит. Шәара шәминистрра хықәкы хадас иамоу, ишышәҳәаз еиԥш, ауааԥсыра рыԥсҭазаара ахьчароуп, аҭагылазаашьа ҷыда иақәшәо ауаа реиқәырхароуп. Абарҭ ашықәсқәа рыла ажәлар рыҩныҵҟа шәара шәаҳаҭыр акыр иҳаракхеит, ишәықәгәыӷуа ишәзыԥшу рацәаҩуп. Убарҭ зегьы шәрыхьӡарц, ишахәҭоу еиԥш ацхыраара рышәҭарц азы зегь рыла шәеиқәшәома, ауадаҩрақәа шәымоума? Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, апроблемақәа еиҳа-еиҳа ицәырҵуеит. Ҳара иахьа ҳаиқәшәоуп ҳацәгьамкәа, аха зегьы-зегь ҳамоуп ҳәа уҳәар иашам. Избан акәзар, ари амедицина иаҩызоуп, иацы иҟаз иахьа иҟаӡам, ҿыц атехнологиақәа ыҟоуп, ауаа реиқәырхара азыҳәан аԥсҭазаара иаӡбоит иҵегьы иласу амаҭәарқәа, иҵегьы ирласны иаҳа еффект змоу ҳәа иҟоу. Уи зегьы-зегьы ахьӡара даара ицәгьоуп, аха абарҭ Урыстәылатәи ҳҩызцәа, ҳколлегацәа ҳацырхырааны аусура ҳаҿуп. Сгәы иаанагоит, абри агуманитартә акциа изҿу иҵегьы иацырҵап ҳәа. Саргьы абыржәы ари иааиуа амчыбжь азы Москваҟа ацара сгәы иҭоуп, иҵегьы аицәажәарақәа ҳамоуп. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы иҟаҳҵаша даараӡа ирацәоуп, избан акәзар, Аԥсны Урыстәылантә иаауа роума, егьыс асасцәа есышықәса ирацәахоит, урҭ зегьы-зегьы ԥыхьа ирҭахыз аҵкьыс еиҳаны аахылаԥшра рҭахуп, уи зегьы-зегьы еикәыршар Аԥсны иахәоуп, иара маллагьы зегь рыла. Убри азыҳәан аус улатәуп уахгьы-ҽынгьы, насгьы ҳара ҳаусураҿы еснагь иацҵалатәуп, ухы уацхраароуп, ухы аџьабаа урбароуп, удырра иазурҳалароуп. Убырҭ, убри аганахьала аусура ҳаҿуп, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьаҳзааиз, ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, ҳдырраҭара аус адызуло зегь рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит шәзанааҭтә ныҳәамш. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, амашәыр алԥха шәымаз, абзиараз. Иҭабуп идуӡӡан, абзиараз. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳара дсасны дшаҳҭаз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Ԥхынгәымза 5 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит ҳтәылаҿы еицырдыруа аргылаҩ, архитектор нага, акыр шықәса зырҿиаратә усура ақалақьтә ргылара иадызҵаз, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Валери Иона-иԥа Аҳашба. Валери Иона-иԥа иусура хациркит Тҟәарчалтәи ашахтаҿы. Анаҩс уи қәҿиарала далгеит Харьковтәи акоммуналтә ргыларазы анџьныртә институт. 70-тәи 80-тәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аҟәатәи араион архитектор хадас. Иара убас ажурнал «Аԥсны аҟазара» аредколлегиа акыр шықәса далан. Уи дравторуп ақалақьтә ргылара иазку аҭҵаарадырратә публикациақәа жәпакы. 1990 шықәса рзы иреиҳаӡоу Асовет ақәҵарала Валери Аҳашба Аԥсны зҽаԥсазтәыз анџьныр инженер, архитектор ҳәа ахьӡ ҳаракы ианашьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларатәи афронт аҿы иааирԥшыз агәаӷьра иабзоураны агәымшәараз амедал ианашьоуп. Уи аибашьра ашьҭахь акыр шықәса Аҟәа араион ахада ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Валери Иона-иԥа иԥсра цәыӡ дуны иҟалеит иааизакны ҳаԥсуа культуразы. Уи игәаларшәара ахааназ ирзынхоит аус ицызуаз, иааигәаны дыздыруаз, ихшыҩи иуаҩреи знырхьаз зегьы. Арҭ амшқәа рзы 22 шықәса раԥхьа Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы аибашьра ӷәӷәа цон. Ԥхынгәы 4 1993 шықәса рзы хазы игоу ашьха хысратә баталион Горец иалаз аибашьцәа Аҟәа араион Ахбиук ахәы ҳаракыраҿы вертолиотла итәар акәын. Авертолиот адгьыл ианазааигәаха, ақырҭқәа еихсны амца дыркит. Аиҿахысрақәа раан иҭахеит аԥсуа еибашьцәа 30-ҩык. Урҭ рыԥсыбаҩқәа амадоуп Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. 16-ҩык ахәрақәа шрымазгьы, рышьҭахьҟа ахынҳәра рылшеит. Иахьа урҭ аибашьцәа иргәаладыршәоит иҭахаз рыҩызцәа. Ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчаразы зхы ақәызҵаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Иара убас аибашьцәа иаҭааит авертолиот ахьҭахаз аҭыԥ. Араҟа иахьагьы иубоит иблыз уи авертолиот ахәҭақәа. Иаалырҟьан иҟалеит, аӡәгьы ҳақәгәыӷӡомызт, абри аамҭа азыҳәан ҳаҷкәынцәа абас адесант рылыршан ицартә ҩыза ҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, баталион зегьы еиқәшәаӡамызт. Ҳара есқьынагь ҳҽеибыҭан, нас ирацәаҩны иаҳзааргон ҳа ҳбаталион аҟны, нас иаҳзымдырқәозгьы рацәаҩны иҳалан. 22 шықәса иахьааз ҳзымдыруа абыржәы. Еилкааны ихьаадрыз ҳахьаалаз иҭабуп, абри абас иԥшаан иҟазҵаз ҳара сыхәҭа ахьыламам. Рџьабаа амаӡаат, аԥсҭазаара ҟалаат, абзиара ҟалаат, илашаат ҳаԥсынра, Анцәа суҳәоит. Абри акәын даргьы ирҭахыз, инханы иҟоу ҳанацәагьы абри ауп иаҳҳәо, мама. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, абзиараз.